Lala 60. Kpɔmɔ he sɔlemɔ. David la, beni ekɛ Arambii ni jɛ Naharaim kɛ Zoba lɛ wu, ni Yoab ku esɛɛ eyagbe Edombii lɛ ateŋ mɛi 20000 yɛ ŋurujɔɔ lɛŋ lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okwa wɔ. Okumɔ wɔhe afabaŋ. Omli efu wɔ. Kuu osɛɛ oba wɔŋɔɔ ekoŋŋ. Oha shikpɔŋ lɛ ehoso, ni oha emli egbala. Tsramɔ hei ni egbala lɛ, ejaakɛ ewɔtsɔ. Oha owebii lɛ ena nɔ naakpa. Wɔmiililaa shi tamɔ mɛi ni etɔ wein. Oshi aflaŋaa akɛ okadi oha mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ, koni amɛje hiɛkpatamɔ mli kɛbanyiɛ anɔkwale lɛ sɛɛ. Okɛ ohewalɛ lɛ ahere wɔyiwala. Bo wɔ toi bɔ ni afee ni mɛi ni osumɔɔ lɛ ahere amɛyiwala. Nyɔŋmɔ ejɛ ehe krɔŋkrɔŋ lɛ ekɛɛ akɛ: Mikɛ miishɛɛ baaja Shekem mli, ni majara Sukot jɔɔ lɛ maha mimaŋ lɛ. Minɔ ji Gilead, ni minɔ ji Manase. Efraim ji miyitso dade fai, Yuda ji mimaŋtsɛ tsi. Moab ji mihejuu googa. Majie mitokota mashwie Edom kɛtsɔɔ akɛ mi, minɔ ni. Ni mabɔ kunimyeli oshe mashwie Filistia nɔ. Namɔ aaaŋɔ mi kɛaatee maŋ ni awaje lɛ lɛ mli? Namɔ aaanyiɛ mihiɛ kɛaaya Edom? Ao Naa Nyɔŋmɔ, ani okwako wɔ? Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ wɔta lɛ efaŋ ta dɔŋŋ. Ao, yoo bua wɔ, koni wɔkɛ henyɛlɔ lɛ akpe. Ejaakɛ gbɔmɔ adesa dɛŋ yelikɛbuamɔ jeee fɛfɛi. Akɛni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɔɔ nɛɛ lɛ, wɔɔye kunim kɛ̃. Lɛ ji mɔ ni aaanaanaa wɔhenyɛlɔi lɛ anɔ kɛmɔ shi. Haleluya. Lala 61. Hebuu he sɔlemɔ. David lala ni ekɛha lalatsɛ nukpa, ni akɛ kpaa saŋku atswa. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo mibolɔmɔ toi, feemɔ toi oha misɔlemɔ. Kɛ mitsui miisu lɛ, mabo matsɛ bo kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he. Wa mi kɛya tɛsaa ni kwɔ fe mi lɛ nɔ, ejaakɛ bo ji mibobaahe mɔɔ koni wa fe henyɛlɔ lɛ. Amahi obuu lɛŋ kɛya naanɔ, koni mafee shweshweeshwe yɛ ofijiaŋ ashishi hɔɔ lɛŋ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ejaakɛ onu mishiwoi lɛ, okɛ mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ agbɛnaa-nii eha mi. Ha maŋtsɛ lɛ wala sɛɛ atsɛ ni ehi shi kɛya yinɔi fɛɛ. Nyɔŋmɔ, ha eye lumɔ yɛ ohiɛ kɛya naanɔ. Ni okɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ anɔkwayeli lɛ abu ehe. Kɛkɛ lɛ mala majie ogbɛi lɛ yi daa nɛɛ, beni miyeɔ mishiwoi lɛ anɔ daa nɛɛ lɛ. Haleluya. Lala 62. Nyɔŋmɔ dɛŋ hebuu hiɛnɔkamɔ. David lala ni ekɛha lalatsɛ nukpa lɛ, yɛ Jedutun gbɛjianɔtoo naa lɛ. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni misusuma efee kpoo emɛɔ nɛɛ. Lɛ edɛŋ miyiwala heremɔ jɛɔ. Ekome pɛ ji mitɛsaa kɛ miyiwala heremɔ, mimɔɔ ni wa. Mididaŋ kɔkɔɔkɔ. Mɛɛ beyinɔ po nyɛ fɛɛ nyɛaahao gbɔmɔ kome kɛyashi? Kɛyashi mɛɛ be po nyɛ fɛɛ nyɛaatswia lɛ nii? Mɔ ko ni tamɔ gbogbo loo afabaŋ ni ekpa kɛyaagbee shi lɛ, eyi nɔ ajina sɔŋŋ amɛyaa koni amɛkpa lɛ ni egbojee aŋmɛɛ lɛ. Amɛnyaa amale he, amɛkɛ amɛnaabu jɔɔ, shi amɛlomɔɔ yɛ amɛtsuiaŋ. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni misusuma efee kpoo emɛɔ, ejaakɛ lɛ ji mihiɛnɔkamɔ. Lɛ ekome ji mitɛsaa kɛ miyiwala heremɔ, mimɔɔ ni wa, mididaŋ kɔkɔɔkɔ. Nyɔŋmɔ dɛŋ miyiwalaheremɔ kɛ minunyam jɛɔ. Mitɛsaa ni wa kɛ mibobaahe ji Nyɔŋmɔ. Nyɛ maŋbii, nyɛkɛ nyɛhiɛ afɔa Nyɔŋmɔ nɔ be fɛɛ be. Nyɛfɔsea nyɛtsuiaŋ saji fɛɛ nyɛshwiea ehiɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji wɔbobaahe. Mɛi bibii fɛɛ tamɔ kɔɔyɔɔ, mɛi wuji hu jeee fɛfɛi. Kɛji aŋmɛ amɛ yɛ nsɛni mli lɛ, amɛtsiii. Amɛ fɛɛ amɛtsiimɔ shɛɛɛ nɔ ko nɔ ko, amɛtamɔ kɔɔyɔɔ. Nyɛkɛ nyɛhiɛ akafɔa amimyeli nɔ. Nyɛyitsei hu akafua yɛ juu kɛ fɔnibii agbɛfaŋ. Kɛji nii ni nyɛna miifa tete lɛ, nyɛkɛ nyɛtsui akafɔa nɔ. Minu ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ fe shii abɔ akɛ, lɛ edɛŋ hewalɛ fɛɛ yɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo oyɔɔ suɔmɔ ni tsakeee, ejaakɛ owoɔ mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ yɛ enitsumɔi anaa. Hallelujah. Lala 63. Shwee ni gbɔmɔ shweɔ Nyɔŋmɔ. David lala be mli ni eyɔɔ Yuda ŋa lɛ mli. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ. Miitao bo. Misusuma miiye ohe kumai. Migbɔmɔtso miishwe bo tamɔ shikpɔŋ ni egbi keketee shweɔ nu. Nɛkɛ miikwɛ bo gbɛ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ, koni mana ohewalɛ kɛ onunyam lɛ. Osuɔmɔ ni tsakeee ni hi fe wala tete po hewɔ lɛ, makafo bo. Bei abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ lɛ, majie oyi. Mahole miniji anɔ masɔle matsɛ bo. Misusuma aaaye wiemɔ etɔ, ni minaabu aaala miishɛɛ lala kɛjie oyi. Kɛji mikai bo yɛ misaa nɔ lɛ, mijwɛŋ ohe nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Ejaakɛ bo ji miyelikɛbualɔ daa, ni ofiji ashishi hɔɔŋ lɛŋ mala kɛ miishɛɛ yɛ. Misusuma kpɛtɛ bo gbagbalii, ni oninejurɔ hiɛ mimli tswɛ. Shi mɛi ni taoɔ misusuma hiɛ amɛkpata lɛ, aaaya gbohiiaje bu kwɔŋkwɔŋ lɛŋ. Amɛaanyɔnyɔi yɛ ta mli, ni amɛgbɔmɔtsei aaatsɔmɔ ŋaŋgbeei anaa loo. Shi maŋtsɛ lɛ aaanya yɛ Nyɔŋmɔ hewɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ shi yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli aaanya. Ejaakɛ aaaha amalelɔi amua amɛnaa. Hallelujah. Lala 64. Hebuu he sɔlemɔ. David lala ko ni ekɛha lalatsɛ nukpa lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo migbee toi yɛ mikɔmɔyeli lɛ mli. Gbeyei ni misheɔ henyɛlɔ lɛ hewɔ lɛ, paamɔ miwala yi. Ŋɔɔ mi otee yɛ ajina fɔŋ ni efɔŋfeelɔi yaa yɛ teemɔ mli lɛ hewɔ, yɛ nɔshaafeelɔi ayiŋtoo fɔŋ lɛ hewɔ. Amɛjɔɔ amɛlilɛi anaa tamɔ klante, amɛkɛ amɛdaaŋ wiemɔi ni joɔ gbulɔɔ mi tamɔ gãi mli bii. Amɛtsirɛɔ amɛwiemɔi lɛ kɛjɛɔ amɛteemɔhe lɛ amɛtswiaa mɔ ni eye emuu lɛ. Amɛtsirɛɔ lɛ amɛgãi lɛ trukaa, ni amɛsheee gbeyei. Amɛkpili amɛtsui yɛ yiŋtoo fɔŋ nɛɛ mli. Amɛkpɛɔ mli koni amɛtsɔtsɔɔ mɛi atsɔne yɛ teemɔ mli, ni amɛkɛɔ akɛ, namɔ po aaana wɔ? Namɔ aaanyɛ ajie nishaianii ni wɔfee wɔtee lɛ kpo? Wɔkɛ ŋaa kpɛ mli jogbaŋŋ. Ejaakɛ gbɔmɔ yitso miikwɔ, ni etsui mli hu ewo duŋ. Shi Nyɔŋmɔ aaatsirɛ amɛgãi, ni epila amɛ trukaa. Ebaakpata amɛhiɛ yɛ amɛlilɛi hewɔ, ni mɛi fɛɛ ni aaana amɛ lɛ aaawoso amɛyitso. Kɛkɛ lɛ gbɔmɛi fɛɛ kwa aaashe gbeyei, ni amɛaagba nii ni Nyɔŋmɔ etsu lɛ, ni amɛaasusu enifeemɔ nii lɛ he. Ha jalɔi lɛ anya yɛ Yehowa hewɔ, ni amɛbala abo. Ha mɛi fɛɛ ni atsuiŋ tse lɛ anya. Hallelujah.